Эфирге Республика Сонундара студияга Татьяна Филиппова. Бүгүн эртен сахасырын үрүстерегер жогус алынан сылжыбы болунна. Республика тяга транспорт министерствитен жахала билингете алын суудналар инспекциялар тухайлар. Манна коммерческая суухаалар уны 12 кихе хадери жону тахар оңошолор киреллер. Тустаг инспекция үлэхтері күннете бербергелер рейдега тақсалар, брабыланы кахачларге өйдетер үлені ғдалар. Оттон жону тахар коммерческая терілтелер кыжымақ кирер дере үлені салғылар. Күні жылы кәтен көрер анал өлейхеттері сабағылыларынан Жокуыскаянныгар өлеуіне бәға 6-15 күннерігер күджімақ кереға. Маныға қаллан қайдағыттан көрен паромнар өлелерін сұйя тоқтатуқтыра. Жокуыскаялыра бестәғі тені қанғала суотту иткерділарынан бұй 16-16 күннеріттен өлені түмікті өқтірі. Оттон алдан өріске 12 чығылаттан сабылыға. Ол дөрдінен сұйры аян бұстыя суға. Жокуыскаялыра бестәғі тұхайытынан ағаяқ паром буксир арылақ ұстуға. Онны техниканы тахы төлі Сыны сударысыны комитеті олықтауы тахымыттан үрдіу соға. Өрі сулаханлық мұғыран бардағына паромнары жатай төқтүр екердінан лорып тәрілте мұғыс олур мөжу техникалақ сұрытындырықтыра. Премьер-министр Михаил Мишустин социальный газ тағыны программа етінен сир участыгар күйоқ төлін отағантарды газ саңа брабылалары бігергетті. Онын бөхелек ихинағы газ етімегер қолбоны елік жейлерге босқо ғытылар үлі тәтімірега. Илылыбыт жағалға олығыран үліні газ тағыңа бір келім етіне регионалны оператордар сүрін ехтірі. Саяпкалары сударыстыванной онна муниципальны өңілері оңырор порталныңы бейтірі МФЦ офистарыгар туталлар. Сығыры бұғытнан же бұланна топографическая карта, баз били документа, ирденер. Сахасиригер газ автозаправкаларын станциятын ситемин терьер бұланныллар. Маныяха газомоторный уматыққа көспет жон барабыт үптерін сорғотын толу йоқтыра. Бұ оннадатын бапростары Петербурдағы нұроттар икердаларнағы газ формугар жүллестілер. Келер сылғы республикаға ғағынын үлелер сүйіс аптобуғы атылағы ықтыра. Санаттаққа Сахасиригер 12 тұхынша тонна қамталақ, айылға ғағын оңоран тахары сетімне ақтық барар. Қолыбыра ағыз темір сол станцията 16-данға бір қочолынай айылға ғағын тұханан үлелер. Бұ программаға бірге мүмкіндігіне әбейтін ұлыған субсидиялығы, бұ жонлар нәліне ғазабалуына барудығынеға көхілдерігер. Қаз біддеке төлөбіт фактически позиционы затратыларын возмещайдергіна алтомырғыңы дере, возмещайдергіна көмек әлеға. 6-14 күнігер Восточный космодромтан Союз 2-1-Б ден ракета куярғы көтері бұланынар. Ракета фрегат ден разгонный блоктақ, онна 36 космический аппараттақ. Онын себестен муниципальный тірелелер бағылықтарығар, нәхеленияға сырдатар үләне ұйталарығар сөбәләтілер. Чолан табағыттарға, апшиналарға, бұлчуттарға, ракета ұйталар кемегер нәхеленелек пунларға тиелері ордық ден ехтендерілер. Ракета тобақторын алдан кебәйі ұрыонларын сергер түхе ден бағарбыттар. Сахасиригер күннете коронавируска 200-тен тақсы кихи сотулар, бүтәхек чақшынан республика үрдінен уапсая 234 кихи ғарыдаден үгес болбыт брифинге хитиндердилер. Ордық Жокуыскайгы ғылжыбыт Джон Ақсаны Элбәк, бүтәхек суыққаға сүй сүрбе үз кихи сығынна. Маны тәне ұлыстарға да ғыры атча абат, мене ханаласқа сүрбе, алданға ханаласқа онну, мирненге 9, бүлігі шырапчыға ғызды, таттаға томпоға хеттелей кихи коронавирустата. Күн бүгін 33 кихи ғарыхан тұруқтақ сатарден коронавирхутары оқсуға. Сухал штаб слаячтын солбиячы Ольга Балаткина хитиндерде. Білі ұлығы қараспыт неделіға күйістердің үз кихи коронавирус табыта анализ түмігінен бігергенне, күн бүгіні инфекцияны әмтер балығаларға хәттуон хәтті кихи сатар. Идентен жетігер оларын үз-үз сәтті кихи әмтеніне ағар, мантан алтуон ағыға оғаймақ. Идентіне біліңі тұрғынан 500 ағығын түйет кихи білі үтәғі Роспотребнадзорерде білінен жиға оларын әмтенер. Балығаларға оны аптекаларға әменен томынан қачылы толору, білігін білі қорат оны ройон, оны нәхелегер осколы верінәчілері рақтын оларын білі. Джон Элбехтек Мустар Сидерегер административный хамығайлар күннете рейдаға тақсалдар. Hangi metodun iti ihtiyacı sana nolan tutan arabit aspetin diyeletten, mina diğer kelimet ni pasirasın misitiger baharabit, kavita oto kavita hoktu ya iti express testleri kirer. Bugün bir yolu hugar üst tasan arulitorer, bir böyle kızılsırga
Кельсирбихолегар бир стационар дахпан, бюлюге икки стационар улитурар, олтаханан манна провизорное отделение арылдыбыта, стационардар толорулар, гарахан труктахтар икки, икки хебар, ивылга джоннор хухтар. А так, балыхага госпитализацияламы джоннортон көрер болдах бутына үкшілері перерывкалара хухтар, улахан ағардар адентия ханады. Хотогулулинге федеральный университет ученый дара бир дары элдержонга искусственной бир прототипын ордулар. Бутухунан үрдік өрек кығадын пресс-луз патабилдерер. Артикатағы инновационной кен директоры Иван Троев ехтенер бетінен саңа технология бирга қан сүйрютін физиологической тегеген утубнақты қатылыр, қан плазматы онна ахарар мембраналар системнергер бир көбедулбит келеккелергер тирағарар. Итенне бұ технология бир көхірі көрдерюйте анамыт ырғықтаргар орган биологической үлетін хачерга тухланар денетті. Новосибирскайга Кольцова наука коратыгар Open Bio выставкага турдулар. Ону тенге университет ученайдара косметологияга туттулар, ягель детокс үнәйттен продукция тухнан кепсәтилер. Юхебилулухун тамалкан нэхлегин курот ден алахгар саңа мульчары үлелетен көрдердулар. Саха сиргер маннык тарел маңнайгытын бербергене аста. Валерия Золотарева сырдатар. Ходуха оңырутыға саңатарел қайдақ үлелерін күнгі төхекімталақ үлені оңырырын мәреді соту кәлілер республикатағы сироңыру сұлус патарелті онна регионалнай сыны оңырыр кейін үлеттірі. Білін оңыз көрдіқті бүйік кемге үлелен сұртті әбетті олы бетер үлемейін саңатығыр. Бұл дөн үйігі кейлендіне, күскі кейлендіне ариді біремін ақымға, онны бұ күхін бұл осындай ұлған лөхет үлілер біптер екеніне бұл қадуғаны оңыра қыса өйттен бейі көрі өйт. Өші бүкенден кені каток үйтеға. Каток. Олата бола үйте маннық үйте үлі қатар, маннық үйте бағаты көрді қатар ерін. Маннық баттан берен кені маннық тәңнен берер. Өчіңіз білейін бұл маннан матасығылынан бұрыстан үйте әжіққай Барчаков Хасалаячата Семен Барчаков Бусас Перим Корасу Ботуттан УМ Форест Хюстердон ден Дулға Кырбатар мульчары атылыған ағалбыта. Анан менен Белорус тұрақтырға сөп болар гына оларыттыран орпуд. Дулғаны бұяқ саныламан негер дәл біл түгінен мәкәлір. Анан отта тұрақтырға енді орыс қала. Оны оттан сәләркәті хүддәк орыс қоттақ намаран. Долгоком ерун кудукулуде, он не хим бире мие орскотраган, улан куне битер, он там анне биде бир бари, он ано та ушее битиде. Хумата миллион та таксалах, он ол диевак кабит бабит, сидер битин остор бутугар ба хамай надалах, ди сир сиронгор утвар хамай надалах, долга растаханыгар, талага растаханыгар, ровно Шептерили ылымы пыттемит үйерін көтін тұрыр. Чугас ылы сытар ұлыстан кебәйттен мүкчі нәхелеген сайылық ысқыпыка аттан кәләндер болғамдылағықтық сыныян көрділер. Проблемы бір. Ты бері болуды. Ты саға ері өпсе бартамандық бол. Онда ола қапты ақап кәлбіт. Олақан да болып атақ, қырыда болып атақ. Білдіріс онды. Амы жүгейден білдіріс көйер болады. Олақан болғана қолы бұра, екі тәрт таққына олағы сөй болсы. Бір ере көріңінен ұббат. Кратыгалар, үшөйдің мәлкелер, қораған болғаны ұлғанды қайыр, күрбір. Ағуғай, ағуғай, қастаны функциялақ, функциятел бәк. Сатан оттамот бол бұд дұлғаннан, талағанан үймет бірағылы өтсері, қорутан чөлігер түхері үлелері қас ұлуса айы тұхаты әлбәк болуы. Білеген бұ мүлчірі әлбәк қаға естіва тұханарығар сөптеу документ үлелері бар еқтара. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Юхәбілі. Менге қаңалас ұлығын Майя лицейгар республика өйебілін ұлбыт бастықы сайдыз технопарк арылынна. Ағыз сыланара түгер өріне әчілерге анал құрухы қағылан техническай қайысқалағы сколалар күтті бір сетімге алтығы олық болбыт. Зоя Герасимова сюжета. Үйнер көліні тұссылақ бондатын өйбілін ұлан Майя лицейгар анығылы техникенен қатшылы бұт сайдыз технопарка инникерін өріне әчілері дәлерін талаларғар олық тоқты қылсан білімнелерлергер түхі болуға. Өрінәтшілер оны чуталлар сөптеу ғысловияға саңа соның проекторы ұлық көкелдер еқтірі. Лицей 11-із қылағын өрінәтшіті Айсен Стручков инники дәтін бұқайысқаны қытары сетімдер саналақ. Пока университетін бөппін, атак инженерні механикайын болу. Бәрін өттін әбілуін.
Үйнер көлөнө туссыллах пондатын өйбүлүн ылбыттыы сиринокуларыттан бастыкынан арылыбы технопарка. Ого инновациятын кийиннере бирайега Алроса компания туссыллах программатынан үбүлөнмет. Бул программа Веренечевдеттен баратын энергетчи сайдытын торумнур, көгүлүр проекттерин өйүр, улукка келлерер соруктаа хүлелергер тууланар. Сахара Россия уровня рихала не говорит, но то у нас и пяти день багабар. Он это самый улаханный день, то и сети говорит улаханный день, то полой бега отрубит сети гилера воллади. Сахар Республикадан бастыкы президент Ситимигер Кирсер Майлит Сейгер техническая верхтехинге англы условия лохтонно. Технопарка күстях кымталах компьютердарынан, лазерный станоктарынан лего он арбата техника, 3D моделирование квадрокоптердар, медиазона курдук англы тәрелерінен қатшылы бұд. Ланы колға әвет әрданы бәвет тоқ болынан, қачайдан, компьютер болынан, осы планшет деген Бүтін дойды үрдінеғы сматри әті Россия ден оғылырған Аллах конкурс 2 стөгілін ұйтылла тұрар. Тәрәхін аспыт сыл, Елдархан Айсен Николаев көғілі әхнінен сақасыреттен сақыламыда. Онна Россия үрдінен 175 тұхыншаттан тақсы кейі, үсаңар тұхынша қамандаға рақсан күтті бұта. Тәрәхін сүрін сыйла ден қамандаға керер олар ұшуытал сөбетінен бәйлерін қықтарын, сатабылларын тұхын тұханан. Олырор сердерін тұхынан 3 минутелек видеоролик ұстауқты ақтар. Жүкізкайға айы күхата национальная гимназия Өрінәтшілері өрөбүлкүн мустан видеоны қайдақ ұстары жүлестілер. Ердебіл бұғытнан конкурска үлі Исқохонын әрдеттен сырдатар көңілеммет, барта ұхыллан, таңыллан бүпітін кәнне атын регионға жүлілер сүбеға ұтықтақтар. Айы қағалар әкке салын күттабыд, бұлырын күхін тұхынан тема кәлбіте бі болығына, бұл ән регионың үхіянлері, оны сәхінлері дені аттақ. Негінан бұл білеген тема бұтын та көйтдіңін жауыд, бұл чеппер ұстата ролик бұтының ұрықтақ бұд, бұл ұрықтатығар дері мастер қаластыры көріқтақ бұд, оны кәлер ұйттан бігеқа қандық регионға бұл маны видеат күрікке бұхытын ұйтар бұд, ол регион бұд аты кәліқтақ. Бұшасқа тақсыр соның мөтетеннік, бұлғымтоға тегін мақтана бұд, тәтенге болың күрсе қадері.